Halo, kita berdua hari ini mau unboxing paketan jenis gendongan kesukaan kita dari merek Oska. Jadi sebelumnya untuk paketan Oska ini pada saat plastiknya di unboxing sudah seperti ini bungkusannya. Ya, seperti ini. Ada talinya kayak gitu. Di sini ada kartu. Oke, kartu buat keterangan si gendongannya. Oke, sekarang mau dibuka sama Farel ya. Oke, dibuka. No, bukan buat dimakan. Ditarik. Nah, ini diselamatkan dulu talinya, takut dimasukin ke mulut. Nah, ini ada keterangannya. Oska ini, gendongan Oska ini, open wrap ini dari Skotlandia. Terus blendnya ini ada IML Silk Blend. Nah, blendnya tuh blend silk sutra. Terus abis itu muncrat. Terus motifnya ini motif crop blush baby red size 6. Jadi size saya ini size-nya size 5. Kebetulan size 5 kosong, jadinya belinya size 6 dengan kepanjangan kan. Terus yang namanya open wrap bisa dipakai dari newborn sampai dengan kekuatan kain. Kalau ini sampai dengan 20-an kilo, 20 kiloan. Lihat. Oke. Sekarang dibuka. Ada apa? Dibuka. Hore. No ya. Tasnya lucu kan tuh. Aduh. Baiklah. Gendongan yang saya beli motif ini motifnya pink, walaupun anaknya laki-laki, yang penting kan yang gendongnya perempuan ya. Gak apa-apa sih sebenarnya yang gendong laki-laki juga, yang penting pede aja. Oke, motifnya seperti ini. Motifnya dari dekat kayak kain songket ya motifnya. Terus ada produk informationnya di sini, kayak registrationnya gitu. No sayang. Ada apa lagi nih? Farel. Produk registration tuh kan. Di sini ada keterangannya. Blendnya blend apa aja. Made in Scotland. Terus oke, aduh. No. Goyang. Nih, pegang, boleh pegang. Farel mau pegang. Iya. Oke. Di sini blendnya itu 56%. Di sini ada keterangannya. 56%. Oke, saya bacain aja. 56% organic combat cotton, 22% white silk, jadi ada sutranya 22%, 22% cotton. Untuk gramasi kain ini sekitar 200
60 gramasinya, dengan lebar sekitar 64 atau 65 cm gitu. Jadi si lebar ini maksudnya ini, aduh, jadi si lebarnya itu ini maksudnya, ya Allah, maafkan perempuan saya. Ini lebarnya nih 60 cm itu segini nih, panjang ini sampai bawah sini. Karena ini size 6, panjangnya itu sekitar 4,6 atau 4,7 meter. Untuk karena blendnya blend silk, saya juga baru megang ya blend silk ini, cuman rasanya itu emang beda dari blend katun, full katun. Dia kayak ada jerendel-jerendelnya gitu, mirip linen sih, cuman kalau linen lebih gerendelnya tuh lebih berasa. Terus nggak terlalu stretchy dibanding katun, maksudnya stretchy-nya bukan stretchy yang stretchy wrap yang kayak bahannya kayak kaos gitu ya, enggak, tapi maksudnya gini nih, mana ya, tuh kamu tidak kan, kenapa tuh suaranya, maafkan pemirsa ya. Ini gini, ini kan nggak terlalu ketarik ya, kalau dia ke samping dia agak ketarik. Nah kalau dia katun itu tuh ketariknya tuh kayak beberapa kayak dua arah gitu ketarik. Kalau ini untuk ada beberapa yang mungkin dari tipe tenunannya juga mungkin beda ya, jadi ketarik atau enggaknya tergantung dari tenun. Tapi kebetulan memang untuk karena ada si silknya, jadi nggak terlalu stretchy juga dibandingin katun. Terus apa lagi ya, oh iya, ini karena belum dicuci, jadi ya sebaiknya setiap gendongan yang baru datang itu emang harus dicuci dulu, supaya si residu-residu dari pas penjahitan, pas tenunan juga, apalagi kan pasti dalam pengiriman, pengepakan juga pasti ada debu-debunya kan. Nah itu lebih baik memang dicuci dulu. Untuk cuci sabunnya pun harus sabunnya sabun khusus, sabun khusus yang nggak mengandung pelembut, pemutih, dan apalagi ya, pokoknya itu sabunnya emang beneran sabun khusus gitu deh. Mereknya merek sebenarnya sih hampir mirip dengan sabun Claudie, pemutih, pelembut, dan softener ya kalau nggak salah. Baiklah, sementara sekian review saya. Ini kayaknya anaknya lagi anaknya lagi serius, lagi nabung emas. Maaf ya. Oke, terima kasih semuanya. Jangan lupa di like dan di subscribe ya. Dadah, ngantuk, dadah.